Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mpulumutsi wafika! Mpulumutsi wa dziko la Malawi wafika! Profesa Peter Mutharika wafika! Akupaseni moni! Akupaseni moni sijonje! Mai watu Profesa Gertrude Mutharika alipano, mai watu Fidani, atuwaponeni. Tuwaweze ataki, tuwaweze ataki, tuwaweze ataki. Zaja mama, zaja mama, zaja mama. Kala mama ugo, zaja mama ugo. Zaja mama ugo. Zaja mama ugo. Pita oye! Mpulumutsi wa dziko la Malawi wafika pano patambani. Mpulumutsi pamavuto amene muli nawo mdziko muno wafika. Profesa Peter Mutharika. Profesa Gertrude Mutharika oye! Chala mamba zaja. Chala Peter. Ofuna kutibembelea aandikire kuno. Bana alipafupi kufika. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.